Mis Lais Lias yog ib zaj dab neeg uas ntev ntev niaj ntau xyoo los. Hnub no kuv lam muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog ua kev lom zem rau peb sawv daws xwb. Los peb sawv daws mus sib cog mloog seb nws ho yuav tu siab npaum li cas. Ntev niaj ntau xyoo dhau los, muaj ib kwv tij ntsuag, niam thiab txiv tuag tso nkawd tseg ua ntsuag puag thaum tseem yau yau. Nkawd lam sib dai nyob los txog thaum tus tij laug hlob tiav nraug, tus tij laug thiaj li mus nrhiav cuab nrhiav yig, tus tij laug thiaj muaj cuab muaj yig, muaj poj muaj sev nrog luag. Thaum no tus tij laug yuav tau tus niam tij los txog, nyob nyob ua ke ntev ntev tau ob lub xyoos tom qab no, zoo li tus niam tij cia li tsis nyiam tus kwv, ntxub ntxub tus kwv tas zog. Niaj hnub cem tus kwv ntsuag plab loj tsis muaj ntsuag plab loj. Nyob nyob muaj ib hnub tus niam tij rhuav rhuav tus kwv kawg li, thiaj tau hais rau tus tij laug hais tias kom muab tus kwv xa mus nyob tom liaj tom teb, mus zov qaib zov npua, thiab cia tus kwv nws mus ua nws teb es nws noj nws txhab mov. Tus kwv li nrog lawv nyob es nws ho noj mov ntau ntau tas zog, tus niam tij ua yug tsis tau li. Thaum no muab tus kwv ntiab tawm ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi nrog tus kwv mus. Tus kwv tsuas yog muaj tib tug miv nkaus xwb. Hnub ntawd tus kwv thiaj li tawm hauv niam tij thiab tij laug nkawd lub tsev mus, thiaj li coj tus miv nrog tus kwv mus. Tus kwv thiaj li khiav mus nyob rau pog tim ib lub taw roob, thiaj li mus ua tau ib daim me nyuam liaj me me. Luag muaj niam muaj txiv ces luag niam luag txiv nim npaj npaj nyuj npaj twm es luag yuav laij ib cim liaj los luag xuas twm laij. Ho tub ntsuag ces tsis muaj niam muaj txiv es yuav ua ib cim liaj los tsis pom qab yuav muab dab tsi los laij liaj. Tub ntsuag xav xav ces tub ntsuag thiaj xav tau hais tias, ab, ib sim neej ntawm kuv tsuas yog muaj tus nyuag miv no xwb, ces lam cia kuv tus miv no mus laij liaj os, tau li cas los lam yuav li ntawd. Muaj ib hnub tub ntsuag thiaj li coj tub ntsuag tus miv mus laij liaj. Laij laij liaj ib hnub tav su dua, tus miv sab sab tas zog. Tus miv thiaj li quaj peb nyuag suab tias, meo, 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 quaj peb nyuag suab li no. Thaum no muaj ib lub pob zeb nyob rau ntawm ntug liaj thiaj li luag nrov nrov tib tug qhov ncauj rov ras. Thaum no tub ntsuag saib zoj ua li cas lub pob zeb luag tib tug qhov ncauj rov ras, pom nyiaj thiab kub mas ntws lug hauv los xwb lauj. Thaum no tub ntsuag thiaj li muab kiag tus miv tso tseg. Tub ntsuag thiaj li mus yawm cov nyiaj cov kub ntawm lub pob zeb ntau ntau ntawd los. Yawm tau los txog ces tub ntsuag xav zoj hais tias, ab, ua cas kuv coj kuv niag miv no mus laij liaj hnub no xwb, es cas lub pob zeb no nim xav xav luag, es nim luag luag qhov ncauj rov ras, nyiaj kub poob ntau tag npaum no los tsis pom qab yuav coj mus ua dab tsi. Ab, ntshe yog yus txom txom nyem es lub ntuj hlub hlub yus lawm tiag os. Kav liam mas, cia kuv coj mus ua ib lub tsev kom zoo zoo rau kuv nyob thiab. Cia kuv mam li muab cov nyiaj cov kub no coj mus ntaus ua lauj kaub tais diav rau kuv siv hauv vaj hauv tsev. Tub ntsuag xav tau li no ces tub ntsuag thiaj li coj cov nyiaj los ua vaj ua tsev thiab thiaj li coj los ntaus lauj kaub tais diav. Nyob nyob muaj ib hnub tus niam tij tuaj pom na has, ua li cas tub ntsuag lub tsev mas zoo ci ntsa iab xwb. Ho pom tub ntsuag muab tej nyiaj tej kub coj los ntaus ua lauj kaub tais diav. Ntsia tej me lauj kaub tais diav mas nim daj rhwb rhuv ci hob xwb. Thaum no niam tij pom dheev, niam tij thiaj tig loo rov qab los mus txog ntua tsev, los mus hais rau niam tij tus txiv los yog tij laug hais tias, Yawm thaub, wb niag kwv ntsuag uas hnub ib wb muab laij khiav mus nyob pem tim taw hav zoov tid na, ua cas hnub no kuv mus pom es nws yuav muaj muaj nyiaj ua luaj, lub tsev ci ntsa iab, kuv xav hais tias yog leej twg lub no. Kuv ib nyuag mus xauj na has ua cas ho yog wb niag kwv ntsuag, es nws nim muaj muaj nyiaj muaj kub kawg li, es nws muab nyiaj thiab muab kub coj los ntaus ua tej niag twb taig, tej niag lauj kaub tais diav xwb tiag. Ab, koj niam, puas muaj li koj hais na? Muaj los mas koj txiv, koj kav tsij mus noog seb nws mus ua li cas los cas nws yuav muaj nyiaj tag npaum li os. Kom nws qhia koj es koj mus ua seb wb ho puas muaj nyiaj li nws os. Thaum no tus tij laug thiaj li tuaj nug tus kwv hais tias, yog tus kwv mus ua dab tsi los ua cas tus kwv yuav muaj nyiaj ua luaj? Thaum ub nkawd ob leeg twb txom txom nyem, nyob ua ke noj ua ke, es tus kwv ho puas kam qhia tus tij laug no? Tus kwv thiaj li qhia tus tij laug tias, tij laug, txij ntua hnub uas niam tij neb muab kuv ntiab tawm hauv neb lub tsev mus ces kuv mus nyob twj cuab, kuv mus ua tau ib daim nyuag me nyuam liaj me me ais nyob pem tim taw roob tid es nyob nyob muaj ib hnub yuav laij liaj ces kuv xav xav kuv tsis muaj dab tsi laij liaj, ces kuv txawm muab kuv tus me nyuam miv no coj los mus laij liaj. Laij laij liaj ib hnub kuv tus miv sab sab lawm ces kuv tus miv tseem quaj peb nyuag suab, es cas muaj ib lub pob zeb loj loj nyob rau ntawm kuv ntug liaj, cia li luag peb nyuag suab qhov ncauj rua ras. Kuv saib mas nyiaj kub ntws lug hauv los xwb tiag, ces kuv cia li coj cov nyiaj cov kub ntawd coj los chiv peev ua kuv lub neej lawm xwb os. Yog li ntawd tus tij laug thiaj hais rau tus kwv tias, es me kwv, yog li koj puas kam muab koj niag miv ntawd rau kuv coj mus laij liaj na? Tau kawg los mas tij laug, koj kav tsij coj mus laij es seb lub pob zeb tid ho puas luag es koj puas tau nyiaj rov los vaj los tsev os. Thaum no tus tij laug thiaj li coj tus kwv tus miv coj mus laij liaj ib hnub tas su dua. Tus miv sab sab thiab tus miv quaj quaj, tus miv thiaj li quaj peb nyuag suab li kuv tham tas dhau los ntawd. Lub pob zeb mas luag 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 qhov ncauj rua ras, tej me nyiaj me kub mas ntws lug los xwb. Thaum no tus tij laug thiaj muab tus miv tso plhuav tseg, thiaj li ya ntxiag mus txog ntua ntawm lub pob zeb, thiaj li mus khaws cov nyiaj cov kub laub ntws lug los, khaws npaum cas los yeej tsis txaus tus tij laug li. Tus tij laug thiaj li cev kiag tes mus hu hauv lub qhov ncauj pob zeb no. Thaum cev kiag tes mus hu ces lub pob zeb ntawd nws lub qhov ncauj kaw kiag rau, muab tus tij laug sab tes tais lawm lauj. Thaum no tus niam tij thiaj li los rub rub tus tij laug npaum cas los rub tsis tau, thiaj li mus hu neeg zej zog tuaj nrog rub seb rub puas tau tus tij laug no. Rub npaum cas los rub tsis tau, neeg zej zog tuaj txog ces pom nyiaj pom kub ntau ntau, Es neeg zej zog muab tej nyiaj tej kub nqa lawm du lug tsis tseg txog ib kis los. Thaum no tus niam tij rub rub tsis tau tij laug ces tus niam tij thiaj li mus saib ntawm ib tug yawm. Tus yawm Hmoob no saib saib tag thiaj hais rau tus niam tij tias nkawd mus ua txhaum rau lub pob zeb, es luag pub txij cas ua cas yus tsis yuav txij ntawd, es yus mus xav tau ntau ua luaj li. Yog li ntawd luag rau txim rau tus tij laug lawm, kom tus niam tij cia li npaj zaub npaj mov, npaj txiv maj txiv ntoo, npaj nyuag dej cawv coj mus ua ib tsum rau ntawm lub pob zeb ntawd, es nkawd tau mus thov lub pob zeb ntawd mas lub pob zeb ntawd thiaj li tso tus tij laug sab tes no. Tus niam tij thiaj li npaj zoj zeeg. Tus niam tij thiaj li npaj tau zaub tau mov tau dej cawv, tau txiv hmab txiv ntoo. Tus niam tij thiaj li coj tus yawm no tuaj txog rau tim lub pob zeb. Tuaj txog ntua tid ces lawv thiaj li tuaj rau ib tsum mov thov lub pob zeb tias txawm yog ua txhaum loj thiab txhaum me lawm los kom lub pob zeb ho zam lub txim pub, es txij no lawm tod ces yuav tsis ua ib zaug ntxiv lawm no, es thov kom lub pob zeb ho tso kev dav, es tso tus tij laug sab tes rov qab no. Thaum no lub pob zeb thiaj li ib nyuag rua qhov ncauj, tus tij laug sab tes thiaj li plam plhuav los. Thaum plam plhuav los txog ces tus tij laug mam saib tej me nyiaj me kub es neeg zej zog twb muab nqa lawm du lug tsis tshuav ib qho los. Zaj dab neeg no yog qhia tau tias kom txhob ua ib tug neeg siab hlob. Yus muaj li cas siv li ntawd, luag pub li cas yus yuav li ntawd xwb, es thiaj li tsis raug txoj kev rau txim zoo ib yam zaj dab neeg no. Zaj dab neeg no xaus li no lawm xwb, mam nyob zoo.